достук дегенде мен дарқа салыштырып айтам. Деген мен терең болсам деп бастаған. Жақында жаман жағдайда жерден жарапқа қаншалық қам көретін болса, өсіп өніп өтті, егер достық тілі ошол сияқты өле. Мысал үшін қаншалық көп семинар болса, ошол жоқ достық арттырады, бірақ ошол достықты қармап қалу да бұл өзінше көбі. Егер де ошол достықты қармап қалмаса, ошол өз-өзінен дарағы сияқты өле, ошол өліп қалышы. Дөз ең ақ шақсы бе бошатке дарпасте болады. Ve avarik şurada desteği oluyor.